hanya hilam sogo friends ang dorong ani YouTube channel lo ke 17 tarik sanmal 2023 ke dorong phadi normal number nai tei hit target number nai ke tini normal nai di friends ang garo tongo 20 ka 30 tini bagi chance tongo tei 06 ngai 06 bela important tini bagi aboni yaglo 01 yaglo 33 tei 73 ka jaga tongo tei 66 tei 61 ke friends ang normal number asuk nongnai Gameragan channel ko down gai tong subscribe khajan ta pogdi tei bell icon click khai video no norok chajak tong like tei share khlainan ta pogdi norok video no paya sanai tongdi phadi kenarok no hit tornai ke hit tong ka 63 or tong 63 aboni yaglo 26 tei 35 ka yaro tong 68 kai 43 tei 25 aboni yaglo tongo 65 kai 28 aboni yaglo 23 kai 38 gasung nongnai friends hit target number o ge phajin rong single or nai friends ang naidi single on guys 63 kaboni ulta 36 ka tinin bagai 63 belai chance friends 63 belai ka chance song tinin bagai te inga hit ni bisinga angte koekta dorno common renai 26 35 63 kai 25 65 kai 23 gasung nongnai friends ang kai tinin bagi video sok nong sinai haina hai malai finai next update video